Мусулман дөньяһында Ҡотоп Йыһан тип нарыҡланған шәхес Зәйнулла Рәсүлевтең тыуына 190 ел. Халҡыбыҙҙың арҙаҡлы улы, ғалим, иман тәғлимәттәрен өлөшөүсенең яҡты иҫтәлегенә арнап Республика әҙәбиәт музейы рухи мәғрифәтсенең башҡорт әҙәбиәтендәге образы тигән темаға түңәрәк өҫтәл ойошторҙо. Башҡортостан дәүләт концерт залының конференциялар залында ислам донъяһының күренекле шәхесе Зәйнулла Рәсүлев биографияһын архив мәғлүмәттәренә таянып өйрәнеүсе ғалимдар, тарихсылар сығыш яһаны. Документтарды өйрәнеү, архив документтарын өйрәнеү, уның тормош юлын анығыраҡ итеп, реаль рәүештә күҙ алдына баҫтырырға мөмкинлек бирә. Ул Зәйнулла Рәсүлевтең нәҫеленән булған Муса ахун Ҡыуаҡаниҙың яҙып ҡалдырған ҡулъяҙма дәфтәре. Батша волостары тарафынан эҙәрлекләүҙәргә дусар ителеп, ни рәүешле Вологда губернаһына һөргөнгә китеүе хаҡындағы ҡайһы бер мәғлүмәттәр унда урын алған инде. Һәм архив документтары бына был уның яҙғандарын дөрөҫләп тора. Зәйнулла Рәсүлевтең биографияһын, яҙмыш һуҡмаҡтарын ентекле өйрәнеүселәр араһында яҙыусы Лира Яҡшыбаева ижады айырым иғтибарға лайыҡ тип билдәләнде түңәрәк өҫтәлдә. Рухи мәғрифәтсенең башҡорт әҙәбиәтендәге образын яҙыусы Лира Яҡшыбаева 2 бүлектән торған әҙәби нәфис китапта сағылдырған. Зәйнулла Ишан, ул беҙҙең башҡорт халҡының рухи короле тип йөрөтәләр уны. Мин уның тураһында ныҡ өйрәндем. Бында мин Зәйнулла Ишандың тыуғандан алып, иң һуңғы ғүмеренең һуңғы минуттарына тиклем яҙғанмын. Зәйнулла Ишан уҡытыусыларҙың да уҡытыусыһы, ул бөйөк остаз.